Nii, ilusat nädalavahetuse hommikut. Teeme kiire ülevaate tulevale nädalale ja vaatame, mis meil siis uus nädal ootamas on. On tulemas siis Saksamaalt retail sales uudised. Piilume korra siia aastalõiku uudisesse sisse, et mis meil siit kajastub. On tõusutendentsis. Üle-eelmine 2,8, eelmine 2,9, uus ootus on 3,2. Ehk et siit on oodata tõusu edasi. Küsimus on, kas see saab ületatud. Praegu numbreid vaadates lihtsalt siis ootaks siit negatiivset uudist, negatiivset mõju. Vaatame kuulõikesse sisse. Kuulõikes samamoodi tõusutendentsis. Siin ütleks, et on oodata siis positiivset mõju. Ehk et aastalõige annab meile negatiivse pildi siis selle Saksamaa uudise kohta ja euro kohta ja kuulõige annab siis positiivse pildi, et ootaks siis tõusu liikumist. Edasi tulemas esmaspäeval meil erinevad CPI uudised, enamasti siis Saksamaa eri piirkondadest. Siin otseselt tulemust näha ei ole, küll on tõusutendentsis kõik, et ootaks samamoodi siis eurole siukest positiivset lüket, positiivset tõusu esmaspäeva kohta. Et hästi palju tulemas siis Saksamaalt eurotsooni kohta uudiseid ja mõned siis retail sales uudised ka siit Kreekast ja inflatsioonimäära uudised siis Itaaliast. Piilume korra siia sisse. Samamoodi tõusutendentsis oli eelmisest oodatust küll madalam. Uus ootus on 1,9, et siit võib tulla siis negatiivse mõjuga uudis, aga see on keskmise mõjuga keskmise kausta uudis, ehk et suurt mõju siis see inflatsioonimäära uudis tekitada ei tohiks. Et esmaspäev pigem siis eurole siuke tõusulaine. Edasi teisipäev on tulemas siis Austraalia dollarile, Jaapani jeenile uudised ja Kreekas on siis mingi püha, et Kreeka pangad on kinni sellel ajal. Ja tulemas veel siis Hiina, Austraalia uudiseid sel ajal, kui siis meie magame veel. Edasi tulemas Šveitsist retail sales, vaatame siit kuulõiget. Kuulõige on meil langustendentsis 0,5 üle-eelmine, miinus 0,1 eelmine, uus ootus on 0,1, et siit ootaks siis langust edasi, mis oleks täitsa loogiline, kui esmaspäev on meil olnud siis tõus, et ootaks siis järgnevat päeva tegema mingisugust korrektsiooni. Austriast olemast unemployment uudis, et kõik uudised päris üksipulgi siis läbi ei võta. Ja on langustendentsis, samamoodi ootaks siit siis positiivsed lükad nüüd, et 7,5 on uus ootus, eelmine tegelik oli 8,1, seda eelmine 8,6, kerge langustendents on siuke 0,4% punkti võrra ja uus ootus on siis viidud siin küllaltki madalamaks. Ehk et võib oodata siit siis kerget siukest positiivset vastupanu, et toimuks ka siis nii-öelda selles kukkumises mingi peatumine. Siis on tulemas PMI, HOB uudised, PMI siin just ka tulemusi ei näinud. Just täpselt nii, et PMI uudistes ka siis tegelikku eelmist tulemit ei näe. Vaatame edasi. Hästi palju siis punase kausta uudiseid on meil siin esmaspäeval tulemas. Vedan teisipäeval 1. aprillil, siis uue kuu algus. Ja on tulemas ka eurotsooni kohta siis CPI. Vaatame siia sisse, annab meile selgema aimduse, kuhu poole siis turg liikuda võib. Ja 126,72 üle-eelmine, 127,26 eelmine ja uus ootus on 127,9. Ehk et vaadates ka nii-öelda neid punkti summaariumeid siin on tõusutendentsis ja see vahemik on siuke umbes täpselt 0,5 punkti. Ehk et siin ka siis ootaks veel negatiivse mõju, et see siis uus ootus ületatud ei saaks. Et ootaks siis kergelt negatiivse mõju siit CPI uudise kohta teisipäevaks.
ja päeva lõpupoole siis New Yorgi sessiooni ajal tulemas meil siin Kanada dollarile ja USA dollarile siis S&P Global Manufacturing PMI, selle tulemust ei näe, ja JOLTS Job Openings, vaatame siia sisse. Üle-eelmine 7,508, eelmine 7,74 on tõusu tendentsis, uus ootus on 7,68, ehk et siit ootaks tõusu. Positiivset siis lüket, mis oleks täitsa normaalne ja läheks ilusti turuliikumise kokku, et kui euro kukub, siis ootaks dollarile tõusu. Edasi kolmapäev, väga palju uudiseid siis MyFX Booki järgi ei ole. On tulemas Hispaaniast unemployment rate ja siis USAst ADP unemployment change. Vaatame siia mõlemasse uudisesse sisse. Üle-eelmine tulemus 38,7, eelmine tulemus -6 ja uus ootus on -45. Ehk et siit samamoodi ootaks siis positiivset lüket dollarile. Või tähendab eurole, see on siis euro uudise kohta, et siit ootaks positiivset lüket eurole. Ehk et kui esmaspäev pigem vaataks niisuguse langussuunaga, kõik oleme, mida turg teeb, pärast vaatame graafikutele, kas graafikud ka siis seda kinnitavad. Et esmaspäev ootaks tõusu, teisipäeval langust ja kolmapäeval siis uuesti tõusu. Vaatame siia USA uudisesse sisse. Üle-eelmine 186, eelmine 77 on langustendentsis. Uus ootus on 120, ehk et siin siis ootaks negatiivset tulemit. Edasi neljapäev on Austraalia dollar Hiina yuanile tulemas siis uudised meie magamise ajal. Ja siis tulemas erinevad HOP Service PMI uudised veel neljapäeval siin euro kohta. Nende tulemusi näha ei ole ja lisaks siis kui no kõne. Et mis võib siis turgu põrgatada päris oma jagu. Edasi neljapäeva kohta tulemas siis Kanada dollarile balance of trade. Üle-eelmine 1,7, eelmine 3,97, uus ootus on 2,5, ehk et ootaks siit tõusu siis Kanada dollarile neljapäeva kohta. Ja siis on tulemas neljapäeval USA dollarile erinevad töötusmäära uudised. Vaatame neile kolme sisse. Eelmine tulemus 188,1, eelmine tulemus 1,856 on langustendentsis, uus ootus on 1,860 ehk siit ootaks siis langust dollarile edasi. Vaatame 4 nädala keskmist, kas annab meile vastupidise ootuse. Üle-eelmine 228,75, eelmine 224 ehk samamoodi siis langustendentsis, uus ootus on 227 ehk et ootaks siit ka siis langust veel. Ja jätkutöötusmäär üle-eelmine 225, eelmine 224, uus ootus on 225 ehk et selle uudise põhjal samamoodi ootaks langust. Nii, vaatame, tulid siin mõned seaded tulid ette. Nii, nüüd saame edasi liikuda. Edasi reede on tulemas siis Hiina erinevad uudised ja Šveitsist on tulemas siin uudised suht vara hommikul, töötusmäära uudised. Ja siis Itaalias tulemas siin erinevad retail sales. Vaatame korra Šveitsi sisse, mõjutab eurot, kuid Šveits mõjutab ka teisi valuutasid maailmas. On langustendentsis ja uus ootus on 3,2 ehk siit ootaks negatiivset mõju eurole siis reedel. Vaatame retail sales Itaaliast. 0,6 üle-eelmine, -0,4 eelmine ehk et selge langustendents ja ootaks siit langust edasi, uus ootus on 0,2. Vaatame aastalõiget. 0,6 üle-eelmine, 0,9 eelmine, uus ootus on 1,2 ehk uus ootus on viidud ka küllaltki kõrgele, et ootaks siis ka siit langus või negatiivset mõju. Ja siis on tulemas kui no kõne. Edasi reede peale on meil tulemas siis erinevad Kanada USA dollari uudised ja tasub reede peale siis eriti suurt tähelepanu pöörata
et on uue kuu algus ja siis on NFP meil tulemas. Et see viskab siis turgu päris korralikult. Vaatame see NFP-sse sisse. 81 eelmine, üleelmine, 140 eelmine, uus ootus on 110, ehk et siit võiks öelda siis numbrite põhjal selge positiivne efekt oleks sees ootamas. Kuid esineb ka manipulatsiooni, ise nägin ka jälle reedel siis Briti naela suhtes, nägin uudiste käigus päris korralikku manipulatsiooni. U6 unemployment rate, üleelmine 7,5, eelmine 8, uus ootus 8,1, on tõusu tendentsis ja siit ootaks siis positiivset lüket selle uudise põhjal. Vaatan korra selle NFP, see oli vist negatiivse mõjuga, ikka positiivsega. Just, et praegu reede peale siis pigem dollarile on ikka positiivne. Aga vaatame, mis see reaalsus siis toob. Nii, U6 vaatasime. Nii, tulid väiksed seadud ette jälle. Nüüd saab edasi liikuda. Nii, unemployment rate, vaatame siia sisse. 4 üleelmine, 4,1 eelmine, uus ootus 4,2. Niuke nii ja naa, ootaks siit siis positiivset lüket, ehk seda 4,2 ei ületataks, et ootaks, et võib-olla 4 või 4,1 tuleks ka nüüd reaalne tegelikkus. Aga saab näha. Ja siin veel viimane NFP uudis. 125 üleelmine, 151 eelmine, uus ootus on 128, ehk vaadates numbritele otsa siia, siis on selge positiivne lüke. Et reedel siis vaataks pigem sükest tugevat dollari tõusu. Ja päeva lõpuks on Powelli kõne. Et reedene päev väga hüplik, heitlik, et tasub olla seal siis tähelepanelik. Nii, aga vaatame graafikutele. Vaatame weekly pilti. Ehk et dollar meil weekly pildis, tähendab daily oli, nüüd on weekly. On meil Doji küünlas, suht sükses äraootavas seisukohas, kuid suures pildis ootaks veel turgu tegema siis siia kasti enda tagasi tõmmet. Ehk et turg tuleks sinna sisse ja võib-olla selle siis terve nädala jooksul annab meile NFP. Et viskab dollari indeksi meil sinna kasti sisse. Vaadates daily pilti, lähipilti, siis on meil reedene päev sulgunud bearish, ehk et mingisugust langust edasi ootaks veel. Turgu tulema allapoole, vaatame 4 tunni peale. Kerge peatumine on siin juba näha, kuid on ka meil nii-öelda see ebakala, imbalance, fair value gap veel siin olemas, ehk et turg võiks selle ära täita. Eelmise nädala kohta siis seda mikropilti, mida ma siia joonistasin, seda turg siis täitis ilusti, mitte küll seda alle liikumist, võtame selle siit eest ära, vaid siis üles liikumist. Tõmbame niimoodi. Kus meil turg siis tuli ilusti, liikus ülesse ja nüüd alla. Ehk et see sama liikumine siin mikropildis siis toimus ideaalselt. Nii, võtame need eest ära ja ka suured joonisid. Nii. Ehk et siin lähivaates praegu, arvestades seda, et dollar võiks siis reedeks nagu tõusta ka veel, ootaks mingisugust korrektsiooni nüüd ka siin selles jalas, aga turgu siis suuremas vaates pildis ootaks alla poole, võib-olla siia suuremasse kasti alla ja et siit mindaks siis korrektsioonile. Et suure tõenäosusega ootaks siit siis likviidsuse haaramist. Et turg tuleks hüppaks alla poole veel. Aga on täitsa okei, kui turg tuleb, puutub ainult siia supply demandi sisse ära ja siis jätkab üles liikumist. Vaatame korra 4 tunni peale sisse lähemale, kus meil see eelmise küünla saba siin, väike vahemik on siin. Mikropilti vaadates oleme kerges langustendentsis. Mikropildis ootaks kerget tagasi tõmmet, täidetakse ära see fair value gap ja tuldaks ideaalis siis ka siia supply demandi sisse. Et saaks siit ennem reaktsiooni
kui hakkab alla liikumine. Nii, paneme siia juurde. Mikropildi ootus oleks see, et turg tuleks esmalt siia sisse, teedaks ära fair value cap'i ja siis liiguks siia allapoole, kus siis ootaks tõusu. See oleks stsenaarium 1. Teine stsenaarium oleks see, et turg tuleb kohe allapoole, jätab selle supply demand'i siit kasutamata, mis siis suure tõenäosusega võetakse ära ülejäänud nädala jooksul, kui turg siis on nii-öelda taastumas. Stsenaarium 2, et turg tuleb siia väiksemas pildis siis sisse ja siis liigume ülesse. Ehk et see väiksem pilt, mikropilt läheks siis kokku ka suure pildiga. Suures pildis ootakse turgu tulema ikka veel siis ülespoole korrektsioonile. Vaatame korra weekly peale. Kuid on täitsa okei ja oodatud, kui turg tuleb siis siia weekly supply demand'i, siia põhja veel sügavam sisse. Varasemad supply demand'id, nagu olen ka erinevates kõnedes maininud, kõik need supply demand'id siin on siis justkui likviidsus, ehk mida turg ära korjaks. Ja siit ootaks siis suures pildis turu liikumist, et turg nüüd tuleks üles siia ja siis liiguks alla, kasutaks selle ära ja paistab seda, mida siin siis turg teeb. Kas siit turg liigub veel ülesse, kuna meil on siin üleval ka täitmata ala veel, või kukub sügavamale alla läbi. Aga see oleks dollari indeksi põhjal siis tuleva nädala ootus. Vaatame GBP peale sisse. GBP USD samamoodi siis on meil suhteliselt Doji küünlas sulgunud. Ei ole erilist liikumist kuskile poole näidanud veel, kuid vastupidiselt siis dollari indeksile ootaks GBP-le liikumist sellist. Et see oleks tuleva nädala siis suur ootus, mida turg võiks teha. Vaatame daily peale sisse. Toome siit selle joonekese ka siia päeva peale nüüd. Et kerge süke langustendents on osalise korrektsiooniga ja ootaks turgu tulema siis suures pildis veel allapoole. Pillume 4 tundi, kes 4 tund annab meile lähema pildi või mitte. 4 tunni peal on meil näha siin selle Doji liikumist, küllegi liikumist, on üleval veel kasutamata ala ja on ilus siis pilt siin müüjate tugevast vastupanust reaktsioonist olemas. Et siin müüjad siis kaitsevad seda ala, et turgu suruda allapoole. Ja ootaks turgu, siis kukun veel allapoole, küll tahaks näha ostjate poolt siis selle likviidsuse äravõtmist. See oleks super ideaalne ootus, mida siis oodata ja vaadata. Ehk et siin ka mitu stsenaariumit käib USD veel praegu 4 tunni peal näha. Kas turg nüüd tuleb ülesse? Täidab ära siit supply demand'i veel, haarates siit kõik selle likviidsuse, mis oleks ülitore näha ja siis turg liigub alla. Või teeb turg meil süüks lükke, et tuleb allapoole, see on siis mikropilt nüüd, tuleb allapoole, kasutab siit supply demand'i, jättes siia mingisuguse supply demand'i maha, saades siit põrke ja siis liikudes veel edasi allapoole. Ehk et see ülevene jääks siis tuleviku tarbeks. Vaatame korra lähemat 15 minuti pilti, kas siin 15 minutit on natukene downtrendi suunas, küll aga vaadates eelmisi punkte 15 minuti pildis, siis neid veel purustati tõele. Kerge downtrend justkui siin 15 minuti pildi peal on olemas, ehk et ootaks siis langust edasi. Ja kui vaadati nüüd hästi väikest pilti, hästi mikropilti, 15 minuti supply demand oleks meil siin see, koos selle küünlaga, viimane nii-öelda kasutamata ala, et kus siis võiks oodata müügisurvet. See toetaks nii-öelda seda stsenaarium 2. Paneme siin 15 minutit peale ja alumine supply demand, ma ei hakka teda välja märkima, see on kasutatud juba ära. Ehk et siit, mida siis oodata esmaspäeva peale, ja meil on siin likviidsus ka, et siin vaataks pigem ülespoole liikumist selle supply demand'i mitte vastupidamist, et siit siis võiks turg minna seda likviidsust ära korjama. See oleks nüüd hästi väike pilt. Arvestades seda, mida siis uudised meile räägivad. Nii, toome ta natuke siia, siis ei ole koos. Nii, vaatame EUR USD.
võiks olla sama pilt, ootus, mis siis GBP-l, suht sama pilt on näha, on meil hästi palju siis magnetit, likviidsus siin allpool, fair value cap'ide näol, erinevatel ajaraamidel ja ka nii-öelda suures pildis ka siin viiklis on meil fair value cap, kuhu turg võiks sisse tulla ja ideaalis tulla kohtuma siia allapoole struktuuriga, et siit saame põrke ja liikume siis ülesse. Daily vaates samad ootused põhimõtteliselt kanduvad edasi. Ka siia tulevasse nädalasse on meil 2 nädalat olnud siis suures pildis suhteliselt konsolideeruvad. Väiksemas vaates loomulikult me näeme mingisuguse liikumisi. Nii, ülevalpool ühtegi fair value cap ei ole, mis tõmbaks turg üles poole. Ehk et kui vaadates euro peale, siis ootaks eurot kukkuma alla poole. Siin daily vaates. 4 tunni peal, kui ma vaatan mikropilti, 4 tundi on meil ka downtrendi suunas liikumas, kuid siit selles osas on tegemata siis veel korralik korrektsioon, mõtlen siis seda jalga siin, et korrektsioon on tegemata ja ootaks turgu tulema üles poole ja passib meil 4 tunni peal ka siin ilus fair value cap, mille turg siis võiks ära täita. Et fair value capi eesmärk on saada siis täidetud. Paneme siia 4 tundi sisse. Ja ka meil siin on siis ostupoole fair value cap, mille turg võiks ära täita. Nii, läks pole asi. Niimoodi. 4 tundi. Ehk et siin praegu on langustendents nii-öelda algamas olemas ja vaadates mikropilti, kas turg nüüd päris seda kõrget lüket ära teeb, väga ei usu või ei tahaks uskuda, et ülemine ala jäetakse veel kasutamata, et pigem tullakse sihtima siis neid alumisi suuremate ajaraamide fair value cap'e. Väiksemes pildis, mida ootaks mikropildis, ideaaltsenaarium, et turg tuleb ennem siia sisse, siis liigutakse ülemist fair value cap'i täitma, võib-olla siia supply demand'i, välja ja siit langus. Kuid on okei, kui turg siit, kuna meil on tõusud tendents siit algus saanud, et see korrektsioon jääb toimumata ja turg paneb kohe siit üles fair value cap'i poole, täidab selle ära ja siis tuleb langus ja seda ala ei oota siis mina enam vastu pidama, et turg on meil siis korrektsiooni ära teinud ja siit ootaks turgu edasi kukkuma. Nii, NZD uuesti ehitame enda liputsenaariumit, ikka veel, on meil siis kõva langus toimunud ja siit justkui siis lipumuster on meil joonistumas, ootaks turgu tulema üles poole. Et päris kohtumist veel siit eelmise põhjaga toimunud ka ei ole. Daily vaates sai märkida välja ka mikropildid, et mille turg võiks teha, võtame viikli peale, jah, siin on veel korrektsioon tegemata, tõeline korrektsioon. Daily vaates oleme bearish ja ootaks turgu tulema siis veel alla poole, tuleme 4 tunni peale. 4 tunni ka siin on veel langus ees ja oleme siis jõudmas siia 4 tunni supply demand'i ja on siis superäge likviidsus siia tekkinud, et kõik see liikumine, mis siin ootuses oli, see jäi siis mõnetiselt täitmata, et turg liikus pigem külgsuunas. NZD-AUD on siis ka koos CAD-iga suhteliselt siuksed külgliikumist armastavad paarid. Aga vaadates siia peale, siis NZD-l, mida ootaks siit, siin on ka puutumata, saame väiksema laeramile või parem vaate. Võtame tegelikult ka need eest ära. Ehk et mida ootaks siit, siis ootaks nüüd täieliku korrektsiooni kogu selle liikumise osas, et turg läheks siis tõusu suunas. See oleks nüüd suure pildi ootus, väiksemas pildis, kas nüüd turg päris siia põhja kukub, saame näha, aga ootaks siis turgu ära korjama siit likviidsust. Tahaks selle likviidsuse ära korjamist näha ja vaadata, mida turg meil siin alas teeb. Stsenaariumid on mitu, mida oodata vaadata, et kas turg saab siit, kus siis eelmine tõus sai meil alguse,
koos murdumisega, et kas siit saab turg enda reaktsiooni, et minna ülesse siia supply demand'i suunda ja ka siis veel suurema nii-öelda alapoole, ka siia kohtumisjooneni, või turg tuleb siis sügavamale alla, tuleb siia daily supply demand'i, puudutab selle ära, võib-olla käib siin wikiga ära, saab põhilise reaktsiooni siit 4 tunni supply demand'ist ja siis minnakse ülesse. Kuid esimene vaatluspunkt on meil siis siin. Et tahaks näha, mida turg meil siin teeb. Üldpilt, üldsuund on veel tõusutrendi suunas, et ei ole ühtegi põhjust vaadata hetkel veel siis müügi poolele. Et ootaks turgu siis tulema veel üles. Vaatame korra 15 minuti peale, et kas saame nii-öelda seda väiksemat mikropilti ka täpsemaks teha. Eelmine supply demand siin, turg on ilusti sees käinud. Ja vaadates nüüd 15 minuti pilti, USA on siin korjanud ära Tokyo pealt likviidsus ülevalt ja meil siin 15 minuti peal ei olegi ühtegi supply demand'i. 4 tunni peal siin jalas on meil siin, kus on turg käinud napilt sees. Vaatame korra tunni aja peale. Tunni aja sama, turg on käinud sees, ühtegi sükest puhast konkreetset supply demand ei ole. 30 minuti pealt vast leiame, et kus turg võiks teha siis enda väiksemas stsenaariumis siis lükke. Märgime siia peale. Paneme siia 30 minutit. Nii. Ja vaatame korra 15 minuti peal üle. Jah, siin väga korrektsiooni teeks. 15 minuti peal, kui korrigeerida, oleks meil ala selline, aga võtaks siit selle tipu kaasa. Et selle arvestaks sisse. Et sellises väiksemas pildis ootaks turgu võib-olla tegema siin nädala alguse poole siis sükust lüket ja siis alla. Kuid on okei, kui turg teeb ka teistpidi, ehk tuleb alla, korjab likviidsus enne, ehk jõutakse ka meil siia siis supply demand'i sisse, saadakse siit reaktsioon ja siis minnakse ülesse. Et tuleb vaadata, kuhu poole turg meil liikuma hakkab ja mitte vastu joonida. Et see esimene jalg, esimene osa on siis põhifookuses, et vaadata turu liikumist ja minna sellega siis kaasa. Nii, AUD ootaks samasugust pilti nagu NZL. Samamoodi lipumuster on meil joonistumas. Suhteliselt konsolideeruv külgsuunas liikumine. Daily peal midagi täpsemaks väga ei saagi. Vaatame 4 tunni peale. Ja on meil siin ka siis 4 tunni raamistikus on meil esimene supply demand, kus siis toimus järgmine suurem lüke, et ootaks siis turgu reageerima siit alast ennem. Terve nädal on meil olnud suhteliselt konsolideerumises ehk külgsuunas liikumine. Ja samamoodi siis nagu NCD-lgi, ka AUD ei ole enda seda korrigeerivat liigutust veel teinud, kui tuleme daily peale. Ehk et ootaks turgu tulema kohtuma siis ka siit selle osaga, jah, väga ei olegi, ootakski selle sama punktiga siit nii-öelda kohtuma siis turgu. Nii, võtame 4 tundi uuesti lähedale. 4 tunni vaates ootaks turgu tulema allapoole. Siin see supply demand 4 tunni oma on ära kasutatud, ongi siia daily omasse sisse jõutud. Ehk et ootaks turgu kukkuma siit veel allapoole. Ideaalis saame siit alast reaktsiooni, kui ta on okei, kui turg tuleb ka siia alumisse veel sisse. Et tuleva nädala siis vaade oleks selline. Vaatame korra 15 minuti peale. Võtame tunni vahele. Tunni aja peal ühtegi supply demandi siin jalas enam järgi ei ole. 30 minutit annab meile. 30 minuti peal oleks meil siin tipus suht ekstreemumis supply demand. Kas nüüd turg selle siin ära täidab, see on ise küsimus. Et tuleb jälgida, kuidas hind meil siis nädala jooksul kujuneb. Aga mitu stsenaariumit täpselt nii nagu AUD-gi puhul, kui vaadata mikropilti, siis turg ideaalis tuleks meil siia ja siis liiguks siia alla suurema supply demand alapoole. Kuid on okei, kui turg paneb kohe alla ja täidab selle supply demand ära ja siis tuleb ülesse.
et seesama lipumuster on meil veel välja joonistumas. Nii, vaatame, GBP-NZD on meil siis ikka tõusutendents, ka siin viikli vaates päris korralik ja on meil kõvasti siis magneteid allpool alles. Viikli vaates GBP-NZD siis on haaranud likviidsuse eelmiste nädalate pealt, sulgunud bullishis, kuid ei ole väljaspool siis eelmisi hinnatippe sulgunud, on lihtsalt likviidsus haaratud. Et tahaks näha nüüd siin GBP-NZD-l siis mingisugust korrektsiooni. Põhimõtteliselt sama ootus, mis praegu graafikul ka siin on, sama ootus kanduks edasi ka nüüd siia tulevasse nädalasse. Ehk et samasugust pilti ootaks veel. Nii, paneme nii. Vaatame 4 tunni peale sisse. Oleme jõudnud ka ekstreemalasse. Ootaks turgu tulema veel kõrgemale, ega midagi rohkem täpsemaks väga teha ei olegi. Tahaks näha turgu tulema kõrgemale ja mida turg siis teeb, kui siia alasse jõutakse. Kas võetakse veel kord siit likviidsus ära, siis päris seda sügavat tõmmet veel ei ootaks võib-olla, et ootaks mingisugust korrektsiooni siit selle liikumise osas ja vaadata, kas siis veel minnaks ülesse või kui turg siit nüüd siis paneb üles ära, ootaks korrektsiooni, siis ootaks nüüd madalama tipu moodustumist, et turg annaks meile signaali, et tahab minna nüüd allapoole ja siit kogu seda magusat likviidsust ära noppima. Et tuleb vaadata, mis siis turg meil täpsemalt teeb. Nii, GBP JPY. Suures pildis tõusu tendents. Oleme suhteliselt nii-öelda kinni. Siin nii-öelda alade vahel. Terved nädalad. Siin on siis isegi kuud on olnud siin suhteliselt külgi liikumine. Küll väiksematel ajaraamidel on võimalik siit päris häid liikumisi siis kätte saada. Daily vaates oleme bearish. Jõudnud ka siia 4 tunni supply demand'i. Siit ilusa reaktsioon saadud. Ja ülemine siis ekstreemum daily oma on kasutamata. 4 tunni pealt saadi hetkel siis vajalik reaktsioon kätte. Vaatame 4 tunni peal lähemale sisse. Siis erinevad ootused sai eelmises vaates välja märgitud ja turg siis ühte nendest ilustega täitis. Et juhin alati tähelepanu kaasas sellele esimesele liikumisele, et mida turg siis plaanib tegema hakata. Et need on need kõige tähtsamad. See, mis siit eesosaga tuleb, see kujuneme nädala jooksul, et kuidas on struktuuri murtud, lõhutud ja kuhu poole turg meil annab siis signaali liikuda. Aga seda esimest stsenaariumi turg siis täitis pilt ilusalt, võiks öelda. Ilus tõus, väike langus. Et täpselt sama liikumine toimus ja toimus siis uuesti nii-öelda copy-paste, jälle tõus ja langus. Et praegu on turg veel bullish, on tõusu liikumises. Daily vaates on meil tugev langusküünal. Ja ka siin on meil siis, tuleme 4 tunni peale tagasi, siin on meil ilus likviidsus, mida siis korjata. Et hetkel veel GBP JPY, siis siin väiksemas pildis, suures pildis väga otseselt ei ole midagi öelda oodata, et ootaks turgu veel tulema võib-olla siia üles supply demand'i. 4 tunni pildis laename siit. Saame siia märkida supply demand'i peale, võtame selle põhja ka. Et ootaks turgu tulema siia sisse. Et väiksemas pildis tahaks näha turgu tulema siia ja jätkama enda tõusu. Et oleme siis ikka veel struktuuri põhiselt ikka tõusu liikumises. Aga see oleks siis suure tähelepanu kola, kuhu ootaks turgu siis tulema reageerima. Et saaks nii-öelda siis tõusu veel. Ja siit selle põhja murdumine, kui turg siit allapoole tuleb, see ei tähenda veel turustruktuuri suuna muutust. Esimene indikatsioon selleks oleks see, kui turg nüüd tuleb allapoole, saab siit reaktsiooni, tuleb ülesse. Märgime see ala ka välja, siis on veits selgem. Nii.
siia selle supply demand'i, võtame siit selle wiki tipu ka. Ehk et see oleks meil esimene indikatsioon allapoole liikumiseks, kui turg tuleb ilusti siia sisse, korjub ära likviidsuse, jõuab siia supply demand'i, siit saadakse reaktsioon, siis saadakse reaktsioon siit ja hakkab siit allapoole liikuma. Siis on meil tekkinud siin selles jadas struktuuri murdumine siit punktist ja siia meil on siis moodustunud lower high. Et siis võib öelda, et on esimene indikatsioon nii-öelda downtrendiks. Praegu veel uptrend ja pikk ootus siis terve nädala poole olekski seesama liikumine ja turg, et võtaks siit selle tipu veel siis ära, jätkaks ronimist. Uuesti JPY on me samamoodi siis kinni, veits rohkemate liikumistega, tõusudega. Suhteliselt, võtame korra weekly tagasi. Weekly on suhteliselt konsolideeruv, on ka eelmised nädalad olnud suhteliselt konsolideerumises. Daily vaates saaksime korralikuma struktuuri võtta nende punktide vahele. Siia ka nii-öelda Fibo, kui tõmmata peale. Tõmbame Gunboxi et paremini näha. Siis oleme jõudnud ka ilusti 50%-ni. Ehk et ootaks siit turgu siis langama edasi. Küll oleme suures pildis siis tõusutrendis. Kerget väikest langust ootaks siit edasi veel. Vaatame 4 tunni peal sisse. Vaatame need jooned siit tõesti ära. 4 tundi näitab meile ka uptrendi. Esmaspäev on siin. Turg täitis meil siis seda esimest osa. Stsenaariumi ei täitnud. Täitis esimest osa. Ja põhirõhk, nagu mainin, alati siis sellele esimesele osa liikumisele. Turg meil ilusti läks ülesse, tegi korrektsiooni ja täpselt nagu GBP puhulgi siis jätkas veel üles liikumist ja nüüd on tulnud jälle alla. Ja ka siin 4 tunni vaates täpselt sama pilt nagu GBP-l, siis selle jala osas ei ole korralikku korrektsiooni veel toimunud, et ootaks siit siis turgu reageerima ja turg ehitab, jätab meile maha allapoole aina rohkem ja rohkem, siis sükseid päris magusaid supply demand alasid, mis käituvad ka kui likviidsuseid. See supply demand ka, siin on väiksemal ajaraamil põhimõtteliselt double bottom all. Et suht sükke ohumärgiga ala, aga ootaks veel samasugust liikumist siis nagu GBP-lgi, et GBP ja USD siis liiguvad suuremas osas suhteliselt korrelatsioonis, et suht samas pildis. Tahaks näha turgu tulema veel allapoole, 2 stsenaariumi, kas turg tuleb siia ennem sisse ja siis reaktsioon liikumine ülesse, mida toetaks ka NFP, või turg siis tuleb nii ja tehakse see liikumine. Ise ootaks siit edasi veel langust, allapoole, tugev müüjate surve on olemas, likviidsus on meil ka siin, mille turg võiks ära võtta püüda enne supply demand ala ja on ka fair value cap siin. Isegi nii-öelda mitu fair value capi ja väiksemal ajaraamil siin on ka cap, et lihtsalt auk. Et pigem koonduks tähelepanu sellele esimesele stsenaariumile, et turg tuleks ennem alla. Uuesti käed. Weekly vaates, nagu käed ikka, siis vahest väga pikka aega konsolideerub, on külgi liikumises, ka siin weekly vaates praegu ja ka daily vaates tegi just suurem liikumise ära, suurem tipp on võetud, ehk et siit daily vaates otsest sükest ilusat sujuvat pilti välja ei joonistugi. On siia daily alasse sisse jõutud, vaatame 4 tunni peal sisse. 4 tunni raamistikus on ka veel turg downtrendis, kuid vaadates eelmisi nii-öelda suuremaid struktuuripunkte, liikumisi on need punktid ja nüüd nende punktide vahel, siis turg on nüüd teinud enda 50%-lise kukkumise allapoole veel sügavamalt, et praegu veel siin nii-öelda siseliikumist, kui vaadata, võtame need ära. Nii, põmm. Ehk et see kõik on siseliikumine, siis selle ja selle punkti vahel.
et siin veel siis suur pilt toetab ka tõusu tendentsi, tõusu liikumist ja võime olla siis korrektsiooni lõpus. Paneme korra Fibo peale siia, paneme siit hinna maksimumist hinna maksimumini ja oleme ilusti siin golden zone'is sees. Ehk siis kuldses alas Fibo järgi. Ühtegi supply demand'i siin allpool ei ole ja turg ilusti täitis selle stsenaariumi alla ja üles liikumine. Et enamasti nädal niimoodi liigub ka emma-kumba poole, et liigutakse kas üles või alla ja siis toimub korrektsioon ja pööratakse liikumist teisele poole. Kuid on ka sellised nädalad, kus siis terve nädal toimub ühes suunas liikumine. Kõik oleneb sellest, kui palju mõjusaid uudiseid siis parasjagu on ka tulemas, mis toetavad liikumist. 4 tunni peal ühtegi supply demand'i siin allpool ei ole, ülevalpool see ülemine siin on kasutatud, turg on sees käinud, ehk ühtegi pidurit ülevalpool otseselt vastas ei ole, siin oli ka supply demand, mis tekkis, see on ka kasutatud ja on ka jõutud siia daily omasse sisse ja praegu allpool rohkem ühtegi siin peale see daily otseselt ei olegi, 4 tunni järgmine supply demand on veel siin sügavamalt. Varasemalt sama daily ala pealt, mis turg on ka saanud meil siin, ilusa nii-öelda tõuke surve ülesse ja nüüd turg on liikunud veel allapoole, sellest põhjast haaratud on likviidsus ja ilus nii-öelda siis reaktsioon ka siin. 4 tunni peal ka rohkem ei ole siin alasid, vaatame korra tunni peale sisse. Et on meil siin langus toimunud olnud. Oli ka meil siin supply demand, kuhu turg on nüüd sisse tulnud. Ülepool oli meil ka siin supply demand, turg on reaktsiooni saanud. Praegu suhteliselt keerukas võiks öelda siit mingit konkreetset suunda isegi öelda. Langustendents, et ootaks turgu, langame edasi. Et vaatame siit, kuhu poole, kas meil saab ja kuhu poole turg siit üldse liikuda võiks. 30 minutit annab meile tõusu, samamoodi 15 minutit annab meile tõusu liikumise, mis on täiesti normaalne, okei. Märgime siin 30 minuti pealt alakese välja. Esimene supply demand, mis meil siit silma hakkab, on meil siin ostu poole peale. Paneme 30 minutit peale. Ja järgmise saame kohe copy paste'ida siia. On meil siin ekstreemumis. Et siin 30 minutit praegu prindib meile siis tõusu suunda. Ja on ka meil siis supply demand. Vaatame kohe. Siit võtaks selle küll. On ka siin. Tõusu poole peal on meil ka üks nii-öelda müügi. Supply demand. Siin on meil nüüd tekkinud ka equal load. Ehk et see supply demand peaks menüüst ära kaduma. Ootaks turgu tulema siis allapoole natuke veel. Siit vaadates uuesti CAD-i. Läheks ilusti pilt kokku ka siis uuesti JPY liikumisega, et turg tuleks allapoole. Võtaks ära need siit, võib-olla saadakse reaktsioon siit, mitte ekstreemumisse enam. Kuid tuleb vaadata, mida siis turg meile annab, mida turg meile näitab. Et ootaks siis uuesti CAD-i puhul mingit sellist liikumist, et mindaks siit korrektsioonile. Seda ala ma siin väga ei oota siis vastu pidama, kuna likviidsus selle all. Ja ülemine siht, siis esimene oleks siin. See supply demand, kuhu poole turg võiks siis meil purjetada. Ehk et oleme nii-öelda siin suures pildis Fibo Golden Zone sees ja ootaks siis siit reaktsiooni, et turg jätkaks meil üles liikumist. See oleks uuesti CAD-i vaade. Pillume korra kulda ka. Kuld jätkab siis tõusu liikumist, et seda korrektsiooni eelmise tipu peale siis toimunud ei ole. Kullal on meeletu tõuge sees, surve sees, kõik uudised toetavad seda, leitakse igalt poolt Soomest, kust veel leitakse tohutuid kullavarusid. Et kuld ikka jätkab ronimist, kuid kui need kullavarusid nagu leitakse muudkui veel, siis need peaksid üks aeg ka oma efekti avaldama ja kuld peaks siis ka lõpuks hakkama
natukene taastuma. Ja loomulikult igasugune agressioon, sõjategevus, kui see ka natukene taandub, vaiksemaks jääb, ehk sõjatööstus ka siis natukene rahuneb, siis sõjatööstuse rahunemine mõjutab ka kulla liikumist kohe, et siis peaks ka nägema siis korrektsiooni, ehk eks saab näha, mida siis tulevik toob. Aga minu järgmine siht kulla puhul on siis 3200. 3200 on siis järgmine hinnasiht, et kuu maani mina kulda ootaks, et kuu poole kuld siis liikuda võiks. Kuld on väga-väga bullish, ikka tõusutendentsis, ootaks kulda tulema siia 3200-ni. Siin on järgmine siis võiks öelda psühholoogiline piir, et kust võiks kuld saada endal mingisuguse korrektsiooni. Läheks ka siis võib-olla natukene maailmavaateliselt kokku, et erinevad tariifid, vaherahud, kõik asjad, et kuld võiks sinna ära käia ja siis võime näha mingisugust korrektsiooni. Aga hetkel veel kuld siis suures pildis on tugevas tõusus. Isegi 4 tundi on meil veel tõus. Väike peatumine praegu siin on, likviidsus kogunud ka siia ülesse, et võib-olla väiksematel ajaraamidel mina ise kulda ei näpi. Et tuleb jälgida seda kulla price actionit, vaadata kulla liikumist, aga kuld on siis meil tõusu poole teel. Ehk et ootaks veel tõusu. Teine stsenaarium oleks see, et mida siit vaadata hetkel siis sellel kulla liikumisel, et võetakse ära see likviidsus, siis tullakse alla, et haratakse võib-olla mingisugune likviidsus siit ja siis jälle tõus. Aga need on, võiks öelda, spekulatsioonid, eks see kõik on spekulatsioon, aga kauplemise rohkem tõenäosusi ja oleme siis turu liikumises kaasas, et kuu poole turustruktuur ennast siis prindib, kuu poole ta näitab, kuu poole see minek parasjagu on. Vot, selline on minu ootus tuleva nädala ülevaade, tehke enda analüüsid, enda ülevaated, soovitatavalt, et need oleksid valmis ennem, kui te vaatate ükskõik kelle siis nädala ülevaadet, et kas need vaated klapivad, kohtuvad või mitte ja mida üks või teine siis näeb, mida võib-olla meie ei näe või unustasime nii-öelda märgata. Vot, soovin teile tulevaks nädalaks sinist nädalat, ehk siis väga-väga kasumlikku, tulemusterohket ja kevad on tulemas, kõik läheb paremaks, kõik läheb ilusamaks ja kohtume teiega uuel nädalal. Seniks aga, tšau, pakaa!